Sa rogo italanoa. Na italanoa. Au kila na matai ni wasewase da vei, na mai rogo italanoa, da mai veitalanoa toka i ke na nona vale na noda vulagi. Ia nikua kalougata, keirau veivosaki tu ga, keirau veibuku tu ga na noa. Dina ni buto katakata tu na veitalanoa, na vuku ni buturara ni kena, ni buturara ni rakavi, vakabibi vei ira na cauravou era qito tiko, ra vakila tiko ni sega ni taucoko tu na veiqaravi. Keirau nanuma me keirau curu bula ga na veivosaki ya, me keirau talanoa tale mada vei keda. Vakacegu mada na vakasama, vakacegu na vakanananu. Da rogo italanoa mada. Talanoa tiko na vuku ni qele. Keirau nanuma me ke, au nanuma tiko me ke dua na gauna me na talanoataka mada na noda vulagi. Niko Nawaikula, taukei tale ga ni NGO na Stand With Niko. Okay, da na qai rai tiko na M-PAiSA, na qai lako tiko e ra ena noda live stream ena bogi nikua, da rai ni ra veivuke tiko mai kina. O kila ni na dau tiko na gaunisala, dau caka kina kena receipt, na qai veiqaravi tiko kina na tabana ni veiqaravi na SWN. Ia vinaka. Da sa taleitaka tu na rogo ni talanoa, levu ra volavola tiko mai, era kerea tiko, da veitalanoa tale mada. Sa rogo vinaka dina na nomudrau veiwasei. So na ka keimami sega ni kila, keimami sa mai kila. So e kerea na naba ni talevoni, au kila ni sa na sema sara tiko mai vei Father Niko, sa na toso tiko na ivosaki, sa rawata ni vakararamataki. Io, Father Niko, vakabula mada ga yani vei ira na wekada ra vakarorogo tiko mai na bogi vinaka nikua. Io, sa bula vinaka kece sara qo itokani. Dou vakarorogo mai, au vakavinavinaka vakalevu vei noqu son. Nanuma me na mai veisiko tu ni ua, meda na veitalanoataki. Taumada au via vakavinavinaka vei kemuni eso na soli sede mai, sa soli na receipt. Sa lai curu ena NGO qo na SWN. Na SWN Advocacy. SWN Advocacy, me vaka au a kaya e liu, tutaka na justice, human rights, vata kei na democracy. Vei ira e vica na wekada ni a soli sede mai, sa soli na receipt. Sa lai deposit-taki, sa oka vata. Vakavinavinaka tale ga vei kemuni a gole mai na kena caka na fundraising dinner. Ia dua tale na siga nikua. Ni bula vinaka, au kila ni na yadra vinaka tiko qo na taro ga ni via biuta mai. Me baleta na qele, me baleta na matanitu, me baleta na lawa, me baleta na bula mai valeniveivesu au tu kina. Koya ga sa rawa. Tou na raica, au na tovolea mai na sauma yani vavinaka. Vinaka. Vinaka vakalevu sara vei keda na vakarorogo tiko ena bogi nikua, kevaka ena mai tatao tiko na noda kakaburaki, au vakabauta na ka ni internet connectivity wale ga. Io, Father Niko. Na talanoa mada vakalekaleka ena vuku ni bula toka mai, ni vanua lai caka mai kina ni vakarautaki. E loma ya, e. Vinaka, vinaka. Au kaya tiko vaqo. Au, keimami na kalougata na lewe vica. Keimami curuma na bula ni valeniveivesu. Vavale ga au rawa ni kaya vaqo, I want to recommend it to you, but sorry. Only a few of us benefit. Na vuna qo baleta e duatani sara ga na ka eda vakananuma tu me baleta na bula vakaivesu kei na ka da lesu tale. Keda nanuma ni da lako tani, da na cakacaka vakaukauwa, da na hard labor. Ia sega, e dua na gauna e solia vei iko na gauna mo tu taudua, mo rogoca na sega ni rogo, se listen to silence. Keda mai, ia, dua na ka na kena e tekivu vakaloloma vei keda. Bula vakaloloma dara. Mai vei au, e tolu beka ga na gauna. Tolu beka ga na gauna, e dua na gauna ya. Na gauna sa tau kina na kequ itotogi. Keirau a veimokomoko vata neitou na. Me vakamoce vei au. Ia na ka ena yacovi iko ya. Ni qai oti ga ya, iko sa na kau sobu sara ga. Sa na tu i ra na van. Qai van ya. Sa welcome sara ga, sa veitalatala sara ga mai vata kei, o na vodo yani kea, sa na qai kau yani, kaivesu kece na lako i Korovou. E vataka me processing center. I Korovou. Korovou. Na yaca ni kea, sa na kau sara ena dua na valenisili. Luva kece nomu isulu. Soli vei iko na sovu, nomu itawelu. Ko na kena qai luva nomu isulu ya, sa lako sara ga vakadua. Drau sa sini sota tale. Kena isulu tara. Io. Sa sisili, ka sa na solia vei iko e dua na ka roka orange. Mo dara. Right. Sa na qai kau vata kei iko ena vanua me lai volai kina na yacamu. Na nomu isulu ko iko kauta yani, o sa na taura tiko ni ligamu. Sa na qai lai volai na yacamu ka kece. O kea sa na qai biu toka dua na box. Sulu, nomu talevoni, na nomu wallet, na nomu mama, ka kece e luvatani kece. Sa qai mai biu tu kea. Koya drau na qai sota ga na nomu vanua lesu tale kina. Sa dina. Iko sa na qai nomu isulu orange sa toka ya vei iko. Sa qai soli ga vei iko na nomu toothbrush, na nomu toilet paper, kei na nomu meteresi. Tutuvi, lokoloko, sa koya sara ga. Ia, o sa na rogorogo kece tiko. Sa na qai, o qai lako yani i loma, o sa na rogo toka yani. Keda dau raica vaqo, dau kila vinaka ni lako mai so na kai vesu vou. Ra na rogo tiko mai na nodra meteresi. So na gauna ra majitaki mai. Mai vei ira na veiqaravi ka. Mo kau sara na nomu dormitory. Mai Korovou e tiko kina e vica na vanua. Dua yaca na Makosoi, dua na dom ya. Makosoi na vanua era dau maroroi kina vakalevu era na kevaka e so na cakacaka vakamatanitu. So na ovisa. So na sotia. Baleta vanua ya e dau vatavata me security area toka. Baleta ni levu vei ira na kaivesu era na cati ira. Right. Era sa qai dau levu tu ke mera maroroi tu. Maroroi tu ke. Ia, maroroi toka ya na yaca ni vanua ya o Makosoi. Qai tiko tale e dua na vanua na infirmary. Vanua e tiko kina vata kei vuniwai. Koya e vanua e toka me vanua e toso cake toka vakalailai. Right. Ia vei keitou na lako yani, toso cake e cava, na profile ni tamata se na veiqaravi e toso cake vakalailai? Toso na profile ni tamata. Oh. Ia, toso vata keitou lako yani, vakabibi na vanua e lai tiko kina o Qarase. Okay. Na vanua gauna rau lako yani kina o Bainimarama vata kei Qiliho ra lesu ki kea. Right. O yau, qo na lako yani kina o biu kea, o Ratu Suli. Matanitobua, Tui Namosi. Tu tale tu ga i kea na turaga na Qaranivalu. Qaranivalu, ia. Okay. Dou lai toka vale, e sini tautauvata kece ga. Ia baleta ni e voleka tale ga na veiqaravi kea. Baleta ni ko sa na tiko sara tu ga vata kei koya na vuniwai. Okay. Ke dua na leqa vaqo, rawa ni qaravi sara ga i kea. Ia na infirmary. Ia ni tubu tale vaqo e tu kina na o Damu, dua na vanua ya, dua Dakua. Ko ra sa qai tuvani tu kina. Ga na yaca ni vale qo, Father? Io, na yaca ni vale, na yaca ni dormitory. Dormitories, ia, dormitory tu kina. Ia, era sa qai wasewase tu na vanua era tu kina. Tautauvata ko era lako yani era butako. Ke e dua vanua dau biu tani vakatikitiki vakalevu i kea. Ko ira na sexual offences. E? Vata kei ira na rape. Ira na, koya kece e tiko, ra biu vata ga dua na vanua. Dua na vanua. Ia, sa na matai ni siga ya. Matai ni siga e dua gauna dredre taudua. Baleta ni o tekivu mo lai raica rawa i kea, o sa na ka na yacovi iko tu. O na nuiqawaqawa, na ka kece. Ia dua na ka e kalougata vakalevu kina na bula i kea, na kena qaravi na nomu bula. Right. Kena nomu health, iko, au qai tiko lako yani kea. Au sa qai kila tu ni tu vei au na mate qo na tubu ni dra. Au sini kila tu nomu tu. Au sini kila noqu tu i tuba, ena bula vaviti. Da lako vaqo, kana vavitalia, da sini kila na mate tu vei kea. Tubu ni dra, o mate ni suka, tarai na nomu heart rate, o just na qai o check taki tu na veigauna kece. Ni ko sa lako yani kea, sa nomu idavodavo, sa koya sara ga ya. Veisiga, o na yadra mai na, kila, eda na tiko voleka e Suva, dau rogoca dua na yalamu, dau lako mai na mataka lailai. Io, mai walu. Io. Ia na yalamu ya, koya lako tiko mai valeniveivesu. Oi. Mamani mai. O nona kena qo nomu lako tiko mai na wavu. Io. E sini lako mai na wavu, e tiko mai, koya toka mai delana, e valeniveivesu. E rogo mai ya, e lala ti Suva kece. Ia, e yalamu ni vakayadra ya. Koya dau lako mai na mama ni 5. Mai na 5. Io. Dua tale na ono. Kena ibalebale au qai lako mai au, iko sa ready. Sisili, ka kece, oti ya qai 7 na kaloko. Dua na kena standby. Na standby ya, eratou na lako mai, eratou na liuliu ni veiqaravi ka. Me ra na uli keda mai, ra raica da tiko kece, ni bera na gauna ni gunu ti. Kena ibalebale ni standby mai vaqo, e vaka tu beka na bula vasotia se cava. Tu ga mai vaya, o iko mo iko tension tu vaqo ena nomu davodavo, lobi vavinaka kece tu. Oti ya lako mai o inspection mai. Tu cake tu me yaco oti ni o ratou lako tale. O ratou na wavoki mai ya, mai na vei dormitory kece. Mokosoi, infirmary. Kemuni na wawa tu? Io, keda na qai wawa kece me yacova sa ni sa oti ya. Sa oti ya sa qai gauna ni gunu ti. Gunu ti keda na qai yadudua tu ga na dua na dola, lako, gunu ti, lesu tale mai, maji lesu tale mai. Me yacova sa ni sa oti. Oti na gunu ti ya, iko sa mai sogo tale tu yani. Io. Koya e sega na cakacaka vakaukauwa me da lai tatavuraki tu yani. Kena ibalebale na ka ga e sa na qai tu ga vei koya mo na vaqara tu na ivola. Vakalevu na ivola, au noqu tu ke via vica vasagavulu na drau na ivola au wilika. Levu wilika tu ke. Lako tu ga ni sa sega ni dua na ka o cakava, ni oti ga ya, me oti na gunu ti, o sa vuki sara vaqo, wili vola tu. O tu me yacova tale na siga levu, rauta beka na 12, oti ya, sogo tale, vakayakavi na 3, ni oti ga na 3 ya, sa mai yacova na 5, sa moce tale. Boko na cina na 8 na kaloko. Sa koya sara tu ga na bula na veisiga. Sa dina. Bula veisiga, e sega ni levu na veitalanoa ka vaya, na ka e kalougata kina. Ke dau wili Vola Tabu, na wili Vola Tabu. E kauta tale mai dua na mataqali ka e totoka. E vaka tu vei au tamata na keda na dau lai retreat, se so na lai keba. Io. Io, koya tu ga. Au vakatautauvatataka vaya. Na noqu tu loma ya, au levu noqu wili vola, levu na vagagalu, levu na noqu veivolekati tale vata kei na Kalou. Vata kei na Kalou. Toso tale kina vakabauta. Sa dina. Io. Tatako solo ga. Mataka lailai lai gunu ti. Io. Qo vaka gunu ti vale qo dabe vavinaka qai kau mai na kemu gunu ti se. Sega, o tautauvata ga mo maji tiko ga yani dua na bilo, ke sega na ti, dua ga na bilo dal, dua na quarter loaf, sa koya sara ga. Sega ni o talanoa tale vaqo se. Oi. Lako ga gunu ti vakatotolo ga, o dabe, o dabe, dabe na sara gunu ti. Io, dabe. Ena loma ni vica ga na miniti ya, o sa bau gunu ti oti kina, oti ya. Tu cake tale, sa veisau tale. Sega veitalanoa tale kei vitu tale tiko e yasamu. Sega na veitalanoa, e rawa ni veitalanoa o koya ga vaqo. Right. Ia na veitalanoa ya me o gunu ti tiko vakatotolo. Kana. Sa koya sara tu ga ena bula i kea. Au na noqu tiko i kea, oti au sa qai, na o lai process taki iko i kea. Mo kilai iko mataqali cala cava. E? Kevaka o ra na rape, na sexual offence, o ra biu dua na vanua. Tiko tale ko era na kau i, vakau vai i Naboro, se pre-release. Vei keimami, toto, au kila keda sa itaba senior toka. Au biu mai kea, au vakau mai Nasinu. Au lako mai Nasinu. Keirau sa veitalatala kina kea vata kei Ratu Suli Tuinamosi. Koya sa lako i Naboro, au kila me vavoleka yani vei Namosi, au vavoleka beka mai ke, meu suka ga au sa lako sara mai ke. Ia era itaba, levu tale ga itaba qase, taba gone sara ko era tiko i Namosi, i Nasinu. Ko era vuli tiko kina. I ke au sa qai mai sotavi na turaga Qaranivalu, sotavi o Ratu Timoci Silotolu, era tiko kece i kea. I Nasinu e? I Nasinu. Me yacova na noqu qai lai sere meu lako mai. Na mamuri tu ka mai vica na yabaki nomu a tiko mai Korovou se bera lako Nasinu? O yau a lako yani na siga au a sa curu yani kei na ivalu ni veivesu. Na ika20 ni Me, 2022. Au a tiko i kea me yacova ga na vula o Tiseba. Oti sara ga na veidigidigi. Oti na veidigidigi, veisau na matanitu. Qai mai tekivu na matanitu vou, au sa tiko mai i Nasinu. Nasinu. Me yacova noqu lai sere, ke wili vata kece ya, e via dua na yabaki, vula ono. Sa dina. Noqu vesu tu, ia. Ciri na vakanananu? Ni rogoca tu na rogo ni lori. Io. O kila tu ni veitosoyaki tu na waqa i Era walubi toka ga ya, kalawa vica ga. O kila na waqa e lako na koro, sega Vakaraubuka qo, vavana tu ga na waqa ni gauna. So na gauna sa dau vakila na luluvu ni lomada, ni lomamu, ni o se nanuma tu na veika e yaco tu ena taudaku ni bai e tuba. Io. Kevaka o sega ni taura vinaka na gauna nomu lako yani ya, o dau wadravi sara tu ga vale. E levu e sega ni o tiloma, se mo accept-taka na bula ya. Vakabibi ni o sa vesu tu, mo qai raici na veitosoyaki tu i tuba, e sega ni, e vaka beka ga o manumanu se cava mo sa. Io, levu era, levu sara era dau kaya era taura kina nodra bula. Ko ra suicide ka vaka. Io. Koya ko dau qarauni sara kina. Era dau raici iko vavoleka na tiko kea. Me biu tani na veika. Iko rawa ni vakayagataka, mo kauta tani kina nomu bula. Na loma ni gauna ya. Io. E sega ni sa, keimami sa tu na ivola, e? Io. A lako toka na wilivola i loma. Io, au na noqu tu kea, au lai raica lesu tale na, au tovolea meu kila lesu tale au na history ni noda bula e Viti. O sa dina. Io. E cava, e dua na library tu kea, Father Niko, se? Tiko na library. Io. Ia rawa ni o kerea i tuba, kerea na wekamu me ra kauta tani. Kauta tani, io. Au sa qai kauta lesu tale, au vinakata se a tekivu mai vakacava na vanua o Viti. Sa dina. Au lai taura kece mai na, tekivu mai na deed of cession. Au kila na ivola kece ni rauta sobu na tolu beka se va. Au lai vakaulika, wilika kece mai na kena tuvatuva ni Fijian administration. Na kena tauyavu na Bose Levu Vakaturaga, kena tauyavu na matanitu iTaukei, kena lai bokoci laivi tale na matanitu iTaukei. Koya kece me yacova mai na veiveisau kece ni bula vakapolitiki ni noda vanua. Au qai lako mai au sa kila vinaka sara tu ga. Vuta vinaka sara mai. Io. Kemudou vakavinavinaka toka na lako i loma yani, ni dua na gaunisala e vakayagataka tale kina vei iko mo lai. Io. Vakekeli vakatitobu sara. Vakekeli vata tale vakatitobu, vakabibi na veika baleti keda. Ia keda raica, eratou le tolu beka ga na se va ko ra vola tiko na ka baleti keda na iTaukei. O dina. Mai vei ratou tukuna ya o Ska, dua tale o Spade, raica, ke oti ya, ke o qai wilika tale na vei research era biuta mai kea. Era vakacaucauri tiko ga na veika ga era vola tiko ya. Ia vakanuinui ni mai muri. Se vei keda na vakarorogo tiko mai, ke o vinakata mo kekeli tale baleti keda. Tovolea mo rai siviti ira na ka ra dui vola tu qo, baleta e levu na ka da tu qo, e tiko mai na ka vo lesu sara. Lako tale na archives. Mo lai vakadidike sara ga mai na documents ni archives, me rawa ni bau original toka na nomu rai. Right. Ke sega qo iko repeat-taka tiko ga na ka e tukuna o Ska. Tukuna o Ska, tukuna. Repeat-taka na ka e tukuna o Spade. Repeat-taka tale na ka e tukuna. O Spade cava qo? Qo e dua na professor. Oi. Professor Spade, o koya mai cakava na veisau se na review ni Fijian administration, rauta beka na 1950. Se bera e dua tale na professor o Belshaw. Belshaw toka mai na 1945. Oti ya sa qai mai o Spade, sa qai mai tarava beka o Burns, ena Burns Commission. Qai muri sara ratou o Matahau me yaco mai qo. Dina sara. Ko na veiveisau da sotava mai. Father Niko, dua na ka na levu ni sarasara tiko mai na bogi nikua. O, vinaka, ni bula vinaka na vakasara tiko mai. Qori, veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Vei kemuni na vakasara tiko mai, so e via taro. Ni biuta mai nomuni taro, da rawa ni, o na rawa ni sauma mai na vavinaka. De vola toka mai qo, Ben Waqavuki. Io. Duxelles was the most dangerous one. Vei cake na vakasama. Io. Ia e vakaukauwataka sara ga na yaloda. Vakaciriloloma dina, qai mai votu tu ena matanivale. Isa lei. Era na dua vata kei au, era na sa, ko kaya tiko ya. Keimami kalougata na dua na tikina na experience na sa tikina. But ni vei keda tu mai sega ni dua na experience taka vadua ya. Na nomu veivolekati vata kei na nomu Kalou, na nomu rawa ni rogoca na silence, na nomu tu mo ilovi iko lesu tale. E rawa ga na nomu tu i loma ni valeniveivesu. Right. E iko sega ni rawata i tuba. Dina sara. Io. Okay. Father Niko. Io. Na vakasama ni curu lewe ni vesu, e? Nomu sa siro sobu mai, sa tau na kemu itotogi. Io. Na nomu lako tiko yani ya, au sa vakarautaki iko tiko yani na, au sa na lako qo, au sa na lai vakayalia e dua na ka eda dau vakayacora tu vaka na freedom. Sega sara ga niu vakarautaki iko. Sega sara ni vakarautaki iko tiko. Sega sara ni vakarautaki, au vaka e, iko kila tiko yani iko na lai wini. Au vaka au lai, au shock tu vaqo. Au sega ni kila na veicuriyaki, au kila ga ni volekati au tu na gauna ya ni tu na. Koya sa mokoti au mai vaqo. Keirau sa veisomatitaki tale mada ga i kea. Kalougata ni sega i kea beka, sega ni macala ra tu kina media, sega. Ni keirau sega ni gole tale mai vaqo, au kila ra so tale. Ra qara se, o cei sara au, keirau sa gole sobu ga ina vanua sa watu kina. Dua na gauna dredre, e? Gauna dredre. Gauna dredre sara, au kila. Gauna dredre, gauna sinamaka, gauna na sini, ena dredre tale ga nomu guilecava. Dina sara. Vei keda me sa curuma na bula. Na yabaki ni sa tomo mai na nomu yabaki. Rua na yabaki? Rua na yabaki, rua na yabaki. Nomu raica lesu tiko qo. Na rua na yabaki ya. Totolo? Se bau niu sa mai tu vaqo, niu sa tu i tuba na rua na yabaki vaqo. Right. Ia na gauna o curuma tu kina, dua na siga e karua tu beka ga ni dua na macawa se na kena berabera. Balavu. Kena berabera ni o na waraka toka mai na mataka lailai me yacova na yakavi nomu lai moce. Sa dua na ka na balavu ni gauna. Na miniti e balavu, baleta ni sega ni dua na ka o cakava. Sega ni dua na ka o cakava. Sega ni dua na ka o cakava, sega ni dua na ka o vakailei kina nomu gauna se nomu gauna se cava. Io, kena ibalebale vei au na dua na yabaki vula ono ya, sa bau dua na gauna balavu na noqu tu mai loma. Ia e tuba, qo sa voleka tale ni noqu tu i tuba qo, sa via, sa dua tale na yabaki. E sa, e vaka ga qo. Vaka ga qo. Baleta ni o cakacaka tiko, vakaoga tiko nomu. Koya beka na itotogi, se vei? Koya na itotogi. Na itotogi na kena kau tani vei iko na nomu freedom. Freedom. Ko na veika o da tukuna vavalagi, veika you take it for granted. O lako i ke, i ke, i ke. Kaya vakatabui kece. Ia na kena sogo lati vei iko na gauna ya, o sa qai vakila kina na kena bibi. Dina sara. Na kena bibi, na kena dredre, kena mosimosi ko na ka lailai qo na yacana na freedom. Dina sara. Baleta ni sa lai kau tani kece vakadua vei iko. Na ka nomu vosa mada ga, na vanua o lako kina, kei na ka kece sa sega ni lako vei iko. Na gauna nomu yadra, na kena nomu moce. Dua na ka nomu liaci tiko mai loma, e? Io. Vei ira mada ko qai raica mai ni so ra basulawa tiko. Veiliaca qo, veiliaca. E dua na ka e kauta vakavoleka mai vei iko. Vei au mada, e? Mai na gauna, na kena matata vei iko na, vei au mada, na vosa ni Vola Tabu. Vosa ni Vola Tabu tukuna tiko, ni ko sucu mai o luvawale, ni ko mate tale o luvawale. So, ka e voleka sara ga mai vei iko. E voleka tale ga mai vei iko na nomu vakila ni veika kece o ogaoga kina, na nomu isulu, na nomu iyau, na nomu cakacaka, na ka kece e sega ni dua na kena. Dina sara. E sega ni kena, kena yaga. Na veimadini kina vosa ni Solomoni na tui, sa ka wale kece ga. E ka wale sa kece sara. E qai vakaraica, so na ka era tukuna tu mai na iVola Tabu. Da curuma na ka e da vakila sara ga. Vakila sara ga na vosa. Sa dina. Na politiki, na ka kece e sega ni dua na kena. Sega ni dua na kena. Ni tu loma ya, e yali kece sara tu ga. Baleta ni o a gole ga mo so luvawale mai, o ka sega tu i liu. Oti ga na lai mate o na yali tale. O na lai yali tale. Sa dina. Ko na veika o cauraka tiko na veisiga, na ka o, na veivala, na veikaseti, sega ni dua kena. Ni o sa toka i loma ya, sa iko sara toka ga. Sa koya sara ga. E vavei fata ni ko, ni o na vanua curu kina qo, dou lele vica, se dua na tamata, dua na cell. Vakadarica na yaloyalo, e? Vaka kevei na sega ni kila, e? Io. Vei ira na tiko na vanua ko tiko kina cell. Okay. Eratou rawa ni le va, se le lima, se le tolu. E tiko tale na vanua ko ya dorm. Ko open dorm, era vei le 20, le 30. Kemuni rawa ni davo tu ni veitalanoa tu. Io. O yau na noqu lako mai Nasinu. E dua ga na corridor vakabalavu vaqo. Right. Matai ni cell na nona turaga qaranivalu. Karua, dua tale, sa qai o yau tale. Na noda cell ya, o iko sara ga. O sa dua ga na murumuru. O iko ga na nomu davodavo. Nomu davodavo, na valenivo toka ga vaya. O, e dua na cell, dua na valenivo. Dua na cell, dua na valenivo. Flush. Ni o lako ga vaqo, o iko sa tu ga i kea. Flush toilet? Se na gauna qo sa qai flush toilet. Au rogoca ga e liu. Sa dau kena isosomi na vokete. O, sa sega na vokete. Sa e ba, lako vaqo e sega ni qai loka ya, o sa sega ni dolava. Kena ibalebale nomu davodavo ga, nomu toothbrush ga vata kei na nomu isulu, na nomu isulu e sega. Ko ga iko dara tu ga ya. Ko dara tu ga ya. Oti era dua tale toka na veisau ko ga ya. Toka na veisau. Oi. Vata ga kei na nomu tauwheel. Ko sa tu ga, sa o koya sara ga ya, flip flop. Sa dina. Sa koya sara ya, sa tu tale ga. Keirau vata boro mai vola. Vata ga kei na ivola na tiko ga vei koya e tolu ga se va. Oi, koya tarai mai tiko loma. Io, tiko ga e lai biu tale. Lai biu tale. Sa dina. Sa koya sa tu ga ya, au qai vasa. Sa bau vaciri loloma tiko. Vaciri loloma sara. Ina tiko ga ya lo. Loka vaqo sa sini o sa iko dodonu sara. Iko ga vata na nomu ivola. Na ka ga e vawili iko ga i kea na ivola. Na ivola. Io, ke sa sega na ivola sa qai cava tale o cakava. Rai ni o toka vaqo, rai ni o vawili iko ira toka na lolo, ko ra lako toka. Io, dina. Io. Se va ra na manumanu, ko ra vei lako toka. Koya me na kauta toka. Kauta na vakasama. Keitou mai Korovou. Keda dabe toka vaqo, na ba, da raica e vica na manikosi, manipusi, vata kei na ruve. Sa raica ni lai yaco na gauna mo sa kila e vica na ruve. O ratou na manipusi qo e vica, na ratou na luvena. Ko kece sa raica ni wilika ira kece toka. Io, mataka lailai na gauna lai kana, vei solia toka so na kedra madrai. Oti era lako mai. Ka sara ga sa vawili tu. Kevaka sa sega ya, sa raica ni dabe toka vaqo, vara muri toka na lolo, ko ra lako mai vaqo, lako cake. So, o e lasa tu beka qo vei au. Io, io. Ia na ka dina o cakava tu. Sa dina. Sa lako vaya, vamate dua na lago. Biuta vaqo sa qai saravi ira toka. Saravi ira toka na vanua lako kina, lako cake. O ra sa rawa ni o kila sara tu ga. Sa mada kea na nodra routine. Na manumanu. O ra na manumanu. Keitou mada na manipusi, o ratou na vica na tinana, o ratou na luvena. Gauna era lako mai kina, gauna era lako. Na Father, ni tukuna tiko na manipusi e vei, ni o dabe tiko o rai tiko i tuba? Io, o rai tiko, matai ni manipusi, lako mai na bai kea. Oi. Tuba tale, o ira na ruve. Era lako vata tu kei na nodra freedom. Io, iko vesu toka. Iko vesu toka, e vajikavi ira toka. E, Father, deu sega, e lasa tu beka vei keimami ni sini experience tau, keirau ni vosoti. Vei kemuni na sa lako curu mai, ena rairai rogorogo lasa, io. E dua na ka da vakawalena tiko, keda na tiko. Me yacova ni kau tani vei iko. Kau tani vei iko, o sa qai kila na kena bibi. Kena bibi. Kena bibi, na kena bibi ni totogi. Io, ke sega, e vakawalena sara tu. O koya ni tukuna tiko qori ni o raica toka iko na manumanu sa tu vei koya na freedom. Io. O koya, ni o dabe toka vaqo, o manipusi e lai curu mai tuba i loma. Ko na ba levu mai Korovou, na kena qara tu vaqo. Lako. Lako i tuba. Tava ya lai wavoki tu kea, ra wavoki tu kea na tamata, na motoka lako tu vaqo, tia lesu tale mai koya i valevesu. O vesu o dro mai friend tu yani. Oti ga lako e tuba. Oti ga e tuba tale o koya. Sa dua yaco na veisiko. Io. A ratou yaco ni vale. Veisiko. Vei na cowiri tiko. Vei a dua na vula. Koya e dau siga bibi taudua vei keda. Right. Qai lako vaqo iko sa na sili rawa, ready sara tu ga nomu ka kece, o sa na qai mai wawa tu yani. So na vararai toka mai vaqo. O raica rai, o cela kai. Nanamaki tu na yalo mo. Nanamaki tu na yalo. Vei ko sini kila iko e dua na veisiko se sega. Io. Sini dua ni qiri lako yani me tukuni Niko. Na tiko na gauna mo qiri. O, okay. Baleta ko sa na anticipate tiko iko na lako ni. O, io, okay. Baleta na gauna ya ko ni qiri kina i vale. Ya vei keda na qiri, oti ya, e tiko tale ke so. Era sa sega sara tu ga ni, se macala cava e sa cavuka. Cavuka nodra, io. E vabibi so na, sa cut off mai nodra matavuvale. Era na kisi, io, kisi bibi, se, io. Era disown taki mai nodra matavuvale. Io, so ko ra veiwatini. Veiwatini sa lai dua. Sa lako tiko, lako tiko. Cavuka. Sa cavuka. Sa lai veisiko tiko beka e nodratou na vadua, varua. Qai kena vo ya, sa mai oti tu yani. A dua na ka mosimosi. Ia, dua na ka mosimosi sara ya. Ia, vei ira ya, ko ra sotava na gauna ya. Vei au, vata keimami na kena vo. E kalougata baleta ni neitou na lako tu ga yani ena veigauna kece. Sega vakadua ni miss na nona tu me dau lako yani, me dau lako i Basani na gauna veisiko. E vatarai ga na ka me ra kauta ga yani, ra na kauta ga na fruits ga. Sa koya sara ga, so na toiletries. Sini dua tale na ka ena lako yani ke. Kena bale kemudrau na dabe vata ga. E 20 ga na miniti. Mo drau veitalanoa. Yadravi kece tu qo. Io, iko ni o tu vaqo era na wavoki tu ga vaya, baleta na ka era leqataka vakalevu. Na yadra tiko i kea ko na qari na lako yani. Right. Ko na cava levu na, io. Contraband. Contraband ena lako yani. Na so beka na masese, se so na ka vaya ko na rawa ni kauta. Sele, se. Ka bale na oti ya, iko sa na qai kauta tale ya, o lai check taki tale. Me raici kece na kauta yani, me soli ga vei iko na fruits ga. Sa qai lako, lako. Ni tukuni tu na fruits vata, na fruits ya na rumu vei iko. Na fruits ya, o kania ga i kea. Oi. Io, qai lako ya sa. Iko ga? Io, sa sega ni dua na ka tau. Kina mai sulu ga tau, sulu tau e lovo vola. Ko sa ko tiko ya. Ko na sulu ya, o dara tu mai ya vakadua, ko na ya yellow ko ya lako toka. Orange. Ko na orange. Sava na gauna cava nomuni sulu, se veisau na gauna cava? E dua ga nomu veisau. Ke bale ko na lako toka vaqo, na loma ni gauna ga ni luva ga ya, iko dara koya. Oti ga e veisau tale ya. Lili toka ga. Iko ga o savata tiko? Io, na savata ga. Na gauna ga lai siki na sava, lili. Dara na veisau, oti ya lai veisau tale. Io. Era vakavinavinaka tiko mai na sarasara tiko mai, Father. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, na sa, dua na bula au kaya, dau kaya tu ga au, e dua na vanua e kalougata o yau. Baleta ni sega ni levu sara vei keda na vesu. Au dau vei ira na vesu mo lai curuma, au lai raici au kina, au lai wilika tale vakavica na Vola Tabu. Au lai veivolekati sara vata kei na Kalou. E dina ga, na kena irairai vata kei na kena reputation e sega ni rogorogo vinaka. Ia na ka era ni cakava vei iko me veisautaki iko. Kevaka o na rawa ni o, right, mo tara, mo tara, mo na ciqoma. Tiko tale eso na wekada ko era sa nodra bula ga ya. Era lako mai, era vesu i tuba, oti ya sa bera lako tale yani. Era sa yadua tale na kena iwase. Dua taro toka, vakacava na volavola, e rawa? Na volavola mo na kila tiko ni veika kece o vola ena lai wiliki. Oi. Io. O yau volavola i ke, volavola i vale, volavola i ke, tiko ga na kena format. O na lako yani ya, pasi yani kea vei iratou na kena veiliutaki, o ira na yadra tiko kea, o iratou na lai wilika ya. Oti ya sa qai sogo tale vinaka, sa qai vakau. Ko tale ga e lako mai vei iko, ena vaka tale ga ya. Lako yani kea, o iratou na wilika rawa. Oti ya sa qai pasitaki mai vei iko. Baleta gona ya, ka na kauwai. Ni dua na peni, ke bale na peni e rawa ni tiko vua nomu sela. Io. Na e dua toka na peni. Dua toka na peni. Lako na volavola, oti sa lai caka na droini. Io, na peni tale ga e, mo rogoca, e yadravi, e yadravi. Na peni. Na peni e yadravi, baleta ni tiko eso na peni e rawa kina na tatu se. E tatu. Oi. Dua ka. Vuku, e? Vuku, na tatu kece qo tovolea me ke, na tatu. Sa dina. Ko na kauta rawa ni loma na talevoni. Talevoni mada ga e rawa ni ra luvata na power point ya me charge ga mai kea. So ra luvata so na tikina lalaga. Io. Na gauna e lako mai kina tiko vaya na, e tu tale i loma ya na talevoni oti ya me maroroi tu. Maroroi tu. Sega ni kilai tu vata. Sega ni kilai, sega ni tobu. Sa dina, e sa dede toka i loma. Io. Ko mada ga era na kana marijuana ke, sega ni boi na koli. Sa dina. Boi na koli. E tiko so na ka e tu kea, tawa so na mataqali kaviti. Era biu vata tu. Dua na kaviti qo na kaviti parasa. E, kaviti parasa era biu vata tu kina. Na marijuana e lako na koli e. Sa dina. Na koli ni ovisa. Keda na nomu sara ga mera lako na sega, ra sega ni, ni vuku na tamata. Sa dina. Ni vuku na tamata kei na ka era na cakava. Ni ko qai koya bulibuli uasivi dua. Ko qai lai vakataroga, io, ena cava? Qo, biu ke na, ko na kaviti qo, ni biu tu mai kina na marijuana. Ia na, e sega ni fail vakadua na koli. Sa dina. Sa dina. Bula vinaka. Vakacava na nodra ivakarau ni veiciqomi na ivakalesilesi ena tabana ni veiqaravi ena nomuni tutu vakadua ni politiki ena loma ni gauna ko ni toka kina e loma? Ni o lako yani kea, tautauvata o yau, o sa kila vinaka. Ni sa kila iko. O sa qase toka. Se mo cakacaka tu vakamatanitu. Right. Era na rokovi iko toka. Right. Vakatautauvata mai vei dua tale. Era na gone. Baleta era na gone, era matai era gone sobu. Ke ra curu yani kea ra na veimuturaki, se na assault, se na robbery, violence. Ia, vei au mada, au raica kevaka e vakabibi, sega ni baleta ga ni o tu vakapolitiki. Kevaka ga o qase cake. Right. Ke o qase, o qai dua nomu cala, me sega ni cala common, e? Io. Tiko tani ga o koya e qase, koya era curu suka, curu suka. Io. Ia, era sa makataki, era sa veikalai tu ga. Io. O keda qo, vata qo o yau, da rawa ni vakatoka beka o yau political prisoner. E? Political, right. Era na keimami political prisoner, keimami raici tani. Dua tani. Io, raici tani, bau rokovi toka vakalailai. Dina ga ni da na curuma kece na, so na e relax vakalailai eso na ka. Right. Ia, tautau eso, eso na gauna eso lewe, okay. Kauta na kemu fruits, kauta nomu rumu. Kauta nomu rumu. Io. Rawa ni flexible tu, e? Io, so na ka lalai vaya. Se lako yani tolu, va vata noqu ivola. Wili vola. Io, wili vola. Baleta ni tou kila na risk ni ka e. Se ra sega ni leqataka sobu sara na peni, ka va. Baleta ni ra kila ni ko na vagataka ga ya na kena vavagataki dodonu. Io. Io, e tiko tale ga i kea, ko ra na lai biu tani toka vaya. Io, ko ra na kakiva. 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 Io, ko ra ya ra sa nodra bula tale tu ga ya, me ra tovolea. Me ra, io. Me ra veicoqacoqa, me ra sivi tiko na cava. Me ra veivakatovolei. Na veiqaravi ka, io. Io, sa dina. Ko na ivunivuni ni marijuana. Sa dina. Na talevoni. Talevoni era kauta yani. Sa dina. Na bati ni toro ko curu yani loma. Sa dina. Io. Me ra lai vakayagataka tu me. Baleta ni toro levu na kena yaga. Na koci, na ka kece vaya, io. E ni qai veikoci vakacava kevaka sega na bati ni toro, e tiko na vale ni veikoci se? E tiko ga e ko era vakatarai. O, io, ko i vei ratou veikoci. Vata na, ko na masese i kea, e tiko ga vei ira ni dua toka ga na ka ni, ko na vatu. Io. Vatu, sa qai dua na tiki ni bati ni toro vaya, biu toka vaqo. Na vauvau ira, tiko ga era ni kama sara. Io, sa dina. Kana tavako. Kana tavako, lo. Kana tavako, na E, sa levu, sa rava tu loma. Sa tiko vinaka sara. Baleta qo e fail na ovisa. Na fail. Ko tu tiko vaqo ni sila, sega. Rawa. Sa dina. Dua na ka na vakasama ni tamata, e? Vakasama ni tamata sa. E dua e vola toka mai, e, Father Niko, e dua e vola toka mai. Vanua e yaco kina na manumanu, tou qai tauvi kina na tamata. Sa dua na ka na veika da na vakarau tiko mai, talei, da raica tu na bula ni veiqaravi e loma, e. O kila ni levu na gauna, Father Niko, ni dau tolu tu ga na vakanananu ni ira na ovisa ni valeniveivesu. Sa rui dau kaukauwa ni nodra ivakarau. Io, io. Ia da rogoca toka qo, vei kemudou e sega soti sara tu ni dau vakadinadinataka. Keitou sega soti vei keitou. Ia, keitou sarava tu ga, tautauvata au sa tu, au raica me ra laubuku na gone. O, okay. Dua na vosa. Io. Sega ni dua ni dua na vosa kea? Io, sega ni dua na vosa. Baleta ni vosa va, e rawa tale ga ni kemuni sema ni dau. Io. Ena rawa, e? E? Io. Sega vata kei ira na bula i kea, keda na bula i kea. Na nodra veitotogitaki. Se dua na ka me ra cakava me ra kua ni kila o ira, e dua na kena ivakarau ya. Kevaka ra sa lako toka vaqo sa da sega ni taleitaka e dua. Io. E dua na cava qo, dua ni vakai keda. Io. Vakai keda, o koya beka dau vakatukutuku vei ira na dauveiqaravi. O, okay, okay, okay. Ka dau caka vei ira. Io. Kevaka e tiko i bure, io, na ka na caka vei koya qo. Na gauna e curu mai kina o koya, e le rua se dua vei ira na tautuba qo dua na tutuvi, ubia na uluna. Uluqu. Ubia na uluna, era qai qoqo tiko i kea me yacova ni sa oti vua. Oi, sa dina. Baleta ni lako mai vaqo, ko sega ni kila o cei. Sa dina, na kena yaloyalo. Na dau sa rauta tu mai na yaloyalo, sa na mataqali walewale ni ka va. Ia, yaco sara tu ga. Oi, sa dina. Ia, vei ira na veika kadua, ni kemudou politiki, kemudou tu totoka, kemudou tu. Keitou dau tani toka vakalailai. Talei, vei keda na vakarorogo tiko mai, eda raica tu na. Koya qo, qo sa vaka me ra curu suku tu, sa ra dau tu i loma. Qo sa matau ya, ia, matau tu vei ira, era vakatovolea tu na system i loma. Ia, baleta ni o tu ga vakadua, e dau ka talei, se na veiusuusutaki, se competition taki, o cei me na lako i tuba, na icakacaka. E vica sara tu ga na caka, kevaka sega ya o sa sogo ga nomu selo mo ivola tu yani. Ke bale ni iko na vinakata mo na yavala. Ke bale a cava ni tukuni, ni tukuni iko. E dua na privilege, me mo kau mo lai job. Privilege kevaka mo lako i tuba. Sa dina. Tamata me na tiko mai na sinu. Io. E dua na gang ni rourou, ko ra ti rourou tiko. Oi. Rourou tiko, era ni mataka lailai, ni oti na gauna ti, o ra sa lai sogo era na kena vo. O kemudou na le, o tiko ke o ratou le walu. Ratou qarava na veiraurau oqo levu. Tiko tale o ira na Tei Uvi, Tei Kawai. Koya dau nona gang na turaga na Qaranivalu. Tei Kawai, Tei Uvi. Tei Kawai. Koya na raurau, na noqu tiko ya, dau qarava tiko Ratu Jim Silatolu. Jim Silatolu. Jim Silatolu. Sa Jim. Ratou lako vaqo sa lai tu i kea, raurau. Ko sa na qai wawa tu ga, o ira ga wata raurau, musu raurau, ko na raurau tale ga i kea. Tiko ya, sa qai tiko tale e vica na veggies. Dua na kai China, yacana o Siu. O koya e farm tu toka se? O koya e qarava e dua na farm. Baleta. O e curu toka i China? E curu, e ra curu kece tu. Oi. Baleta ni a taumada mai kena iliuliu a ka, o Sui. O Sui, qai nona gone, o ratou via lewe walu toka. Ia o Sui o koya e qarava na kaveti, na tomata, na ka. E a veisiga, e? Oti ya dua tale na kai China tiko ya o Wong. Qarava tale ga na, koya vata kei na via lima beka nona kila. Sa dina, titi kece tu qo. Io, sa qai tiko tale o koya qarava na fish pond. Fish pond o yau. Na noqu tiko i kea au kerekere vadua, varua, vatolu. Kena qai vadua ni ga mai ya. Au sa boy sara ni turaga Qaranivalu. Right. Qaranivalu o koya veisiga, veisiga, veisiga. Nona bula, e? Io. Yadra na tolu. Sa dina. Wili Vola Tabu, masumasu. Sa redi kece tu ya, qai mai dola. Ko na nona dola tu ga ni ya, na tu ga nona valevale. Vata kei nona a lako tu na job. O yau na qai rawa ni dau lako yani beka rauta na 7. Sa mo sa qai nomu tani ga o iko ya. Io, mo sa mo dau vakaraici koya toka mada ga vamalua. Na dua na siga, koya e rawa ni kelia o koya 40. Mo wilika toka, e? 40 ya na ibuke kawai se uvi. Ia mai na o yau, e rawa ni rauta beka e 10. E qase sara vei iko. Io, na lako yani o yau. Io. Muri yani au sa qai lai vawaqaca na vanua me saga kina ti. So kemudrau sa tiko ya, drau sa qaravi kemudrau toka ga. Drau na vakani kemudrau toka ga i kea. Keirau, ko na privilege gona ya. Right. Keirau na gunu tiko ya. Au na waraka na gauna e lako mai kina madrai. Okay. O ira qo na gauna era gunu tiko madrai kina kea, au lako, au lai collect na madrai. Right. Au sa gole sara ga vaya. Au lako ina fish pond. Right. Au e rua tiko na curu vaya na fish pond. Yeah. Au lai kauta mai kea na masese. Sa qai lako cake. Lako cake kea, o koya lako toka ga vaqo, au sa na qai vawaqaca na ti. Na veisiga ya niu na curu toka i kea. Na vanua e leti, au na vasobura mai, au vunia tu i ke, i ke, i ke. Oi. Io. China, vunia tu i ke. E na vanua drau teitei tu kina. Io. Io. Right. Lako mai na rawa ni bula totoka i sana ya. Right. Io. Sa gauna e bua kina ti. Io. Au sa qai wavoki. Io. Koya sa dreu. Kena ibalebale ni kena bai gunu ti ya. Io. Sa gunu ti madrai. Madrai. Vata kei na kena fruits. Kei na kena fruits. Ia na fruits ya koya, koya ga e tu ga na mudru kaya. Sa lai vuni tu vaqo. Ni bula toka vaka se ni kena kalavo se. Sega, o yau ga na kila tale tu ga iko, rawa ni o kauta mai dua na plastic mo ologa vinaka kina, maroroya. Baleta ni o na compete tale tu ga vei ira na wavoki tale tu ga. Oi. Vei ira na kalavo. Kalavo. Vata kei ira tale na tamata. Oi. Baleta e sega ni matamu taudua ena raica tiko na ka ya. Oh, na ka ya, okay. Na sa via dreu toka na weleti. Kina va. E 70 tale na tamata. Tamata ra, sa vakaraica tiko, e? Baleta ko ga i liu kea. Okay. Ko liu kea, o betia mai, sa dina. So, ya ga rai masu mai na oro. Io. Ya sa qai boi na oro. Boi na oro sara mai. Baleta boi na oro. Ya keirau gunu ti. Gunu ti ya sa qai vale tale. Cakacaka tale vakalailai. Me via yacova toka beka na 1. So, sa dina. Ia ma nawa sara tu ga. Ni tu va ma sa bau dua bula levu. Sa karua ga na picnic tu ga e veisiga. E dina. Au ni dau oti mai kea, au sa qai dau curu sobu. Baleta ni siga levu. Sa lako yani ko ra dau lai vasaqa vasigalevu i kea. Nei Ratu. Ko ra nona gang. Ko ra nona gang ni tavioka. Oi. Gang ni tavioka, ra na vaqara tavioka yani vaqo, ra vasaqara. Au qai dau lai vasigalevu i ra vei iratou na gang ni rourou. Vei Ratu Jim Silotolu. Right. Ia na rourou kea sa vata ga ya. Drodro vinaka. Drodro vinaka na ka ga era ni, na qai vakaraica toka ga na kena saqasaqa. Okay. Taumada na tobu ni malea toka ga vaya. Era ni mai rua sete na malea. Taumada vinaka. Ia, ke dou cakava ke toka i kea? Ia, na freedom soli toka vei kemudou ya? Io. Se dou cakava toka me ina loma ni gauna ga ya. Loma ni gauna ga ya. Loma ni gauna ya, baleta ni qai 2 na kaloko. Se 1 na kaloko, sa na lai loka. Okay. Io, gauna ga ya, kece, kece. Me qai lako mai na vakayakavi, o sa vakayakavi tale i loma. Kena bale, kena me na lako ga ya. Vasigalevu rawa i tuba. Right. Oti ga, oti na vasigalevu ya. Sa lako mai na 1 na kaloko, mo sa lesu tale i loma. Father, e balebale na prison system i Nasinu, e? Io. O koya sigalevu, o koya sega ni leqataka. Io. Sa kila koya ni kemuni sa na dui vaqarai, qaravi. Kemuni na tiko i tuba. Right. Koya na tiko i loma, era na kana dala tu beka. Kana dala tu i loma. Kemuni na tiko i tuba ya, koya na tamani privilege levu ya. Dina sara. Keda qai me dau beta tu ya, na tu e teitei na ka vaya. Tani lewe kana fruits, na ka kece vaya. I loma ni gauna ya. Oti ya ni o lako mai, o na tovolea mo smuggletaka i loma eso na yau, so na moli, moli beka so na rokete. All right. Ia, ia, mo lai kequ tu i kea. Lai varoke tu ki na dala, se. Varoke na dala, ia. Sa dina. Vei keda na vakarorogo tiko mai sa talei, talei, talei. Ia lako mai vaya, au na vuki sara mai na fish pond. Right. Fish pond, ia. Uca mada ni na bacava e dua na, io na isota bacava, ni sega ni dua wa tu vei, se cava tu vei, mo na pono ina aya. O na sega ni kataka rawa na ka ra cakava ni kea. Io. Na kena lako yani. Sa sega ni macala vei au, sega ni kila au, se lako ni macala na siga. Vata kei na. So tale ga na wa tale ga tu kina. Io, tu kina wa vata na siga. Sa dina. Io, qo au rogoca na fish pond ya sa qarava tiko qo Prime Minister sa vacegu. O Bani o Frank. Io, Frank. La. O, sa na rai kana male toka na turaga Prime Minister vacegu. Sa na rai kila tale beka ga koya qo na kili tuvuli, kili kawai, e? Se o kaya mada. Mada na kece kea, sa na teitei tu. Iko na tu mai na vica na, au kila kanika. Vica na kawai, na tuvuli, era toka yasa ni fish pond ya. O koya sa na lai dua toka, se dalo na ka kece vaya. Ko sa tu ga. Sa vakaibalebale ina vosa ni Volatabu, kana sa tu mai na were. Kana sa tu ga na were ya. Sa lai o. Sa dina. E gona, ni o sa sega ni kana vakaveitalia. O raici na nomu health, veivula beka o check-taki nomu health. Kei na kakana, kakana bulabula sa tu. O lai bulabula tale ni o lai tu kea. Dina sara. Mai na nomu lako mai tuba. Io, ni o lako mai tuba levu na kakana vakaveitalia. Levu na kakana vakaveitalia, sega ni cegu, e. Ko sa tu ga vegetable ga ya. Okay. Ni tu na siga ni veisiko o lako tu ga yani. Veisiko. E levu cake na nomu freedom ina Nasinu, vaka sa tukuni tiko qori. Ina Nasinu, io. Mai Korovou. Mai Korovou, io. Mo ko sa vale relax vakalailai. Baleta era na vakaraici iko tale tu ga. Ke o tamata vakarorogo, e sa na sega ni o yadravi sara vakalevu. Mai vei ira na tiko i mai kea. O cei tale o Nuqa, e dua na dog. Io, Nuqa. Na ka kiva kece era biu kea. O, io, okay. Io, oti ya na ko sa ga, io, keda na vaqo sa. Ni o qai lako tu ya, e sa sega ni dua na ovisa ko tiko tu. Sa lako sa tu ga? Io. O dola ga vei iko, qai lako vaqo, sa lako tu ga, lai teitei, teitei vata kei na turaga qaranivalu. Keirau dui lesu tale mai. O qai lai curu ga, o lai loka tale. Ni drau cakacaka tiko qo na veivosaki e open sa tu ga? Io. Levu na ka drau veitalanoataka, drau vuli, veivuli mai, e? Au vuli mai kina, veitalanoa, veibolei, e? Tabu, bolei, na ka kece. Sa dina. Au bau ni rogoca toka, Father Niko, ni turaga qaranivalu bau dua toka na ka na liga kaukaua ni teitei vua. Vakacaca mada ga na noqu lako mai e 2000. Na cava qo? 2000 na? 2000 na uvi vata kei na kawai. 2000 uvi kei na kawai, au sa rawa ni o kaya beka ni via. Qo sa beka na eka. Qo sa tamani uvi levu sara. Dua ga na tamata. Dua ga na tamata. Dua ga na tamata. Me nona cakacaka veisiga. Veiyabaki, veiyabaki, veiyabaki. 15 beka na yabaki. Se sa via 18 na yabaki nona tiko ya. Koya na niu ke, era sa vua. Na niu, na pea, na vea, na uto. Era qai tei kece ya na nona gauna. Era sa vua tale, era sa kania tale na gauna. Sa qai veiyabaki, veiyabaki, na kawai, na uvi. Lako vata kei na tavioka. Sa dina. Levu sa ratu dome qo, bu sa lougata o turaga Prime Minister vacegu sa na male toka qo. Io. Na tobu ni male toka ya. E tabu na siwata? Tabana Sivata, ia, tabana, ia, si ola ga. Ia, e tabu, e tabu, e na ka, ia, e mate ga na ia. E lo ana ia. Ia, kata kila ta, ia. Sui Sinibo. Sui Sinibo. Au kila sa tou na ila tu ra, tou tabana, ia, sa tou na ila tu via, sa tou na ila tu. Dua na kena style au qai raica ki kea, baleta ni lako mai va na tobu. Qai dua na outlet toka vaqo. Okay. Right. Ia sini siwa. Ia, au toka vaqo, au wasei toka vei ira na kaivesu makawa. Vara dira toka. Ia, era na vei ira ga vaqo, ni yawa era na ovisa. Dola na outlet. Me tasere tu me. Oti lai vakani kea na ika. Me ra lako na outlet. Ina curu ga vaqo ra. I ra, ko na vanua taukeni ra. Ia. Biu kina so na co. Me tatara kina. Me kua ni lako ga lako sara i wai. Sa tu, sa na ina. Era bale tau dela ni co. Ia. Qai lako na wai, sa ladelade tu kei vica. Sa dina. Io. Sa qai kau mai ya. Varavinaka, tauteki au qai varourou toka na siga levu ya. Sa vica na ika. Sa vica na ika tu i loma. Kila, koya na register toka mai qo turaga Prime Minister. Ili ana malewa wadi. Sega varasama, ma dodonu. Io. Kevaka sa sega ya, sa dodonu. Sa dina. Tale wale ga ni soli tu na galala, e? Io. Ni soli tu na galala. Ke bala sa dua na tamani privilege. Privilege. Vakaitamera mai na sogo bututu. Io. Mai Korovou. Mo qai vakacava na matai ni gauna sa curu mai ni tuba mo sa soli na privilege ya? O, na nomu marau. Io. Marau, ni ra tiko tale o ira ya. Right. Tiko tale o ira ya, o ira duidui mai vei iko. Kemuni sara ga era ni tukuna. Mai na siga ya, o kemudou na tamata privilege duadua, ko ra veilakoyaki tiko i tuba. Lako tiko i tuba. Ko ra na sogo tu ga ya, o ra sega. O cei era qai dau kili bulubulu tiko qo, Father? Io, ni ko lako ena sinu, sogo tu vaqo, o keitou isa na qo na matu. Tauvata ya keitou sa sinia toka. Right. Turaga Qaranivalu, o yau. Isa na tale vaqo, matu. Au sa sega ni kila na yacana. Donu beka. Yaca ni ika. Io, era vakayaca na ika. Oi. Mai kea, ko ra sa gone vinaka mai cake, ko ra sa qai lako mai ratou na rauta toka ratou lewe walu. Ratou na lewe walu qo, ko ratou na mai veibulu tiko veisiga. Oi. Ia, veibulu, ratou qai 5 na kaloko sa dola mai. 5 mataka lailai. Mataka lailai. Gunu ti. Mai ya, gunu ti, so na gauna kau ga mai na medratou ti, vata kei nodratou iyaragi cakacaka. Na sivi kei na mataiva. O ratou na ka o ratou na cakava ina loma ni dua na siga, ena via average toka beka lewe va. Lewe va na. Io. Na ibulu, io. Kena ibalebale o ratou mo ratou kelia. Kelia. O ratou buluta. Buluta. Io. Kevaka nikua sa vo na gauna, oti na veibulu, e ratou sa tekivu kelia toka na nodratou. Maka ni mataka. Maka ni mataka lailai, io. Ni ratou lako yani mataka lailai ya, me na qai dau tekivu lako yani ke rauta na 9. Io. Se 10. Io. Qai ya me ra sa kelia oti tu na nodratou bulubulu. Nodratou bulubulu. Io, dua tale na ka ra sa mate kina gauna qo ka na kila na bulubulu sa tu me ra. Qai dau voro tale, reopen. Reopen. Koya sa vakarevaki sara ga vei au. E vakarevaki? Io, mo dua tale, io. Io. Era sa lai matau, era sa cakava ga veisiga. Lako na vaqo, era voravora na. Voravora laka na kisi ni mate tu ya, era taura mai na sui, olo vinaka. Biu toka vaqo, biu tani. Yes. Oti ya lako mai ratou mai davo ira na. Davo ira ya, sa taravi tale mai, biu delana. Sa matau tu vei ira. Sa matau, sa sega ni dredre. Sa kaya o ira ni qai oti vaqo e 10 se vica na yabaki. Io. Na gone tamata sa sega. Ko na sui sa kola tu ga. Soqo ni ga sa 10 na yabaki. Kola ga vavinaka dua na ka sa sui wale sara ga. Sa dina. So, experience, e? Sa ra ila vinaka, e? Io. Sa ra ila vinaka. Ko ratou sa ra vaqo na sui, toka na taube. Taube ko ra so na mama. Ko ra dara sa vo, ko ga sa lutu tu loma. Sa na buli tamata, e? Buli tamata. Ko sara ga, e? Okay, vinaka, keda na vakarorogo tiko mai, nuitaka ni da na. Io. Na vakarorogo tiko mai ya na talanoa ni ka. Au kila e dua ga na taro tiko, au kila dua na cau ira ga na vakalekaleka kina. Io, io. Kina politiki, e dua taroga tiko mai. Kemuni nakinaki me dutaki na politiki? Oi, oi. Na veijiqi tarava se cava na lawa beka na vauca? Okay, mo talanoataka mada na noqu lako na politiki. Au a sega ni lako na politiki, mo vele politiki. Au a, ko na ka qo na advocacy. Na ka tarai au na Na vakaloloma ni bula, me vakavinakataki. Mai au e, na noqu, e ka bibi vei au ko na bula mai na koro na kena toka. So, na advocacy e bibi vei au. Se na kena raici na injustice. Vakalevu vei keda iTaukei. Ia, mai na 19 cava beka? 2007. Me lako mai ya, e? Ia au qai lai dewadewa ga niqu cakacaka vaka advocacy na noqu lako na politiki. Oh, okay. So, na vuna au lako na politiki. Lai, me sauma lesu beka na taro qori au na kila da na qai raici mada. Io, raici mada, e. E sega na lawa e vauca? Tiko na lawa. Na, io, okay. Ena qai laurai mada ni sa na voleka mai na kena gauna, e? Ni break vakalailai qo. Io, donu. Donu na break? Io, donu na break vakalailai. Io. Donu na break vakalailai. Au nuitaka ni da na marautaka tiko, ni tara mai, au kila ni sa na totoka sara tiko na vakarorogo tiko mai, keirau vakavinavinaka tiko yani vei keda kece sara na sema tiko mai. Nuitaka ni kilai tiko yani na kakaburaki. Vinaka vakalevu sara vei keda na sa tiko mai, au raica tiko qo ni levu sara sema tiko mai valagi. Levu era taro tiko mai. Keirau saga tiko, io, nikua keirau nanuma me talanoataki wale sara tiko ga yani na noda na bula, na bula ni vakarautaki ena loma ni koro ni vakarautaki vei ira na vakacalai vakalawa, na correction services. Kau vakavinavinaka kina ni rawa ni mai so na gauna Father Niko me talanoa kina, ka sa soli tale se tolu me rawa ni da na lai veitalanoa tale ga ena vuku ni vesu. Levu na gauna da sega ni kila tu na veika e yaco vei ira, e ni rawa ni ra mai curu mai tuba ra mai talanoataka, e mada ga dua na ka vaka ga au sa rai yaloyalo tiko. Io. Vaka ga au sa rai yaloyalo tiko, Father Niko, na rogoca tiko na veika. Io, io. E lasalasa ni da vakasamataka eso. Io, but that's the reality. That's the reality. Io, na ka e yaco tiko e loma. Io. Ni vosota vakarorogo tiko, io, noqu alamu, mo lai off-taki ika. Right. Ia meu tara tale mada na taro ya, se na cava na noqu ituvatuva me baleta na politika. Io, au kila. Au na noqu lai vesu. Me vataka political business. Io. E sa raica vavinaka sara ga vei au. O ira na ra sogosogo au sara ga. Baleta sa dua na bula voravora. E dua na bula voravora. Io, mo da sotava, e? Ia, mai vei ira na kena vo, political prisoners, e au mada. A qai lai soli vei au tale na evidence. Io. Se na ivola vakadinadina ni noqu lako i loma. Veivosakitaki ena matanitu, veitalanoataki vata kei na Chief Justice ena gauna ya. Na noqu kisi ni keitou kece. Keitou kisi me transfer-taki na High Court. Ia sa dara ni ka sa abuse of office. Se perverting the course of justice. Ia sa tiko na independent arms of government, e? Io. Legislative arm, vata kei na judicial arm. Io. E, kena inaki sara ga ya me musuka laivi na, kena ibalebale vei au, na noqu lako mai qo, vei keimami mada, e. Kevaka iko sa lako i valeniveivesu, e, na oti e 8 na yabaki. Mo na qai rawa ni o, Oi. O, me na qai rawa ni o veidigidigi. Oi. Ia, vei au, na noqu appeal sa, e vica na vanua vakanuinui tiko. Right. Na noqu appeal sa lako tiko. Me quash-taka na ka ya, me quash-taka ya. Kei na dua tale. Ni raica levu na presidential pardon lako tiko qo vei ira na political prisoners. Ia, de dua. Ena rawa ni raica tale ga kina. Ia na qai vakatoka. Io. Ia au na noqu appeal mada ga au vakanuinui ni na. Kevaka ena rawa ya, e sega ni kena ibalebale sara ya mo na lako na politiki. Ia au na lako na politiki, e sega ni noqu inaki o yau. Right. Toka kevaka sa na inaki na Kalou vei au, sa qai lako. Sa qai lako. Kena ibalebale au na masu ga vakalevu. Na qai tiko ga na gauna na vakaraitaka mai o koya vei au, na vanua mo na gole kina. Oti au na qai vakamuri. Vakamuri. Io. Sega mo gadreva yani sega. Vei keda na vakarorogo tiko mai, Stand with Niko, SWN. Io. Au kila na naba ni M-PAiSA na qai biu tiko na nodatou producer era. Me da raica tiko. Me rawa ni da dodoliga mai kina. So, gauna oqo, Father Niko, ko e focus toka na advocacy. Io, gauna oqo, SWN, se Stand With Niko Advocacy. Right. Ena vuna da rawa ni cau mai kina. Ni na raica ko na naba, na rawa ni veitatara yani, ke sega ni message mai vua, me rawa ni dua nomuni risiti, me na rawa ni maroroi kece tu koya na kena, vakabibi ni dau tu na veika, kena dau ka e dau tutaka tiko o koya. Ka levu sara, vei kemuni na tu mai valagi, ka ni kila tiko Father Niko na dui yacamuni, but vakavinavinaka vakalevu na veitokoni tiko ena Stand With Niko, SWN, e? Na vuku ni ka. Na cava ni dau tutaka tiko kea, Father Niko? Io, meu vakamacalataka mada na, da kila e levu na NGOs era tu qo. Na NGOs na Fiji Women's Right, e dua na NGO. Right. Citizen Constitutional Forum, ya tale dua na NGO. E levu na NGO ko era tu qo, o ra sponsor-taki from overseas. Me ra tutaka na rai mai vanua tani. Me ra mai tauvata na ka ni climate change, na ka vaya. E levu na views ya, a lako mai na UN ka vaya. Ia, koya qo na SWN, locally based sara. Right. Io, kena ibalebale sega ni fund-taki mai vei dua na donor, se dua na, io. Fiji Women's Right Movement, au kila. Levu toka na ratou. Niusiladi vata kei Australia annually, rau solia tiko mai kea over 1 million. Kena ibalebale era rawa ni employ-taka lelevu. Rawa ni ra rent-taka na vale. Rawa ni vagataka levu na ilavo me caka kina bose me ra tutaka kina na nodra rai. Ni levu na toku ko ni. Io, koya qo e local sara ga, e vakabibi toka ga, vakalevu sara ga vei keda ga na iTaukei. Na kena kau cake na ka baleta na noda dodonu. Se na ka me baleta na group rights. Ia tekivu tale ga i kea na vakasama ni advocacy. A tekivu mai na 2006. Mai na 2006 na kena lako mai, sa mai sega na bose levu vakaturaga. Bokoca levu na matanitu. Sa infiltrate-taka tale ga na matanitu na bose ni yasana kece. Right. No longer independent. O ira era sa government department sara. Me yaco mada ga ena NLTB, ko na ka da dau tutaka tu na iTaukei. Ei, qo na neitou NLTB. Sega. Sega. Na gauna ya lai chairman sara mada ga mai kina o Khaiyum. Minister kina o Bainimarama. Ia rau ruarua oqo rau tutaka me boko laivi, taka me boko laivi na GCC. Me boko laivi tale ga na dodonu. Right. Sa lai yacova tu na level ya. Sa qai basa dua na gauna au a lako i New York. Iqo na nodra veisureti na wekada na Melanesia. O na Melanesia, na 2009, e Niko. Keitou sa na vodovodo, au qai lako yani kea. E lako tiko qo na bose na UN Permanent Forum ni Indigenous People. Baleti ira na iTaukei. Au sa qai lai rai tu ga. Ei, ena veiyabaki, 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 e dau dabe kina na UN me tutaka na nodra dodonu na kawa iTaukei. Ia i vei o keda na kai Viti? E tukuna e sega ni dua na rep ni kai Viti tu i ke. Au sa mataka tiko qo, qo sa 2009. Sa mai oti na vuaviri na 2006. Sa veisau kina na matanitu. Au sa qai lai rogoca i kea na gauna vote-taki kina na UNDRIP. Na UNDRIP qo na UN Declaration for Indigenous People. Ena matanitu nei Bainimarama, qai tukuni vua na mata ni matanitu o Viti me lako tani. Me kua ni tokona. Ia. Kena ibalebale o na raica na record ni UN ni o ira kece era vakadonuya. Sa qai tiko era abstain, sa qai tiko era sega. Io, Viti e sega ni tiko. Io. Ia koya au qai lai vakadeitaka tale vei au. Au sa lesu mai kea. Lesu mai na UN. Sa qai au vodo toka mai na waqavuka, sa vaka sa dodonu me tauyavu e dua na, ni sa mate tu na bose levu vakaturaga, sa leqa tu na bose ni yasana, sa vakamatanitu, me yaco na NLTB. E vinaka me tauyavu e dua na NGO me bau tutaka tiko na veiyabaki. Sa qai au veitalanoa vata kei na gauna ya, turaga Tui Cakau, na vuku i Tovata, marama bale na Roko Tui Dreketi, na vuku i Burebasaga, Sega tu na mai Kubuna. Ia, tiko kina qo, koya mai sa tiko na qo Sakiasi Ditoka. Tiko tale ga o Jese Kivou, vata kei Mere Samisoni. Keitou mai form-taka toka ena dua na NGO ga na vakatokai tiko na Fiji Native Tribal Congress. Congress, mai kea. FNTC, e? Io, ka vaya na veigauna keirau sa qai dau soli statement toka na gauna e vakananumi kina na siga ni sucu nei Ratu Sukuna. Lako e dua na kena vosa. Na gauna ni independence e soli o Viti, issue-taka eso na statement. Me yaco sara ni keitou sa lai bau va connection vakalailai. Mo gole kina o yau mo lako i Geneva. Mo lai submit na human rights. Human rights mai Geneva caka na April, na 16th August 2012. Sa qai au lako o yau, vakarautaka na kena ivola, eratou saini o ratou na turaga qo. Mo lai complain-taka i kea ina UN Human Rights Committee ni CERD, CERD na yaca ni committee ya, na veivakaloloma kece. Ko sa cakava tu na matanitu ni Bainimarama na gauna ya, na kena buturaki sobu na dodonu. Buturaki sobu na dodonu, kena bokolevu na bose levu vakaturaga, kena nationalise-taki na bose ni yasana, kena nationalise-taki na noda qele, kau laivi na yacada, curu mai eso na lawa, me vaka na surfing decree, me kauta laivi na noda dodonu baleta na noda iqoliqoli. Dua so tale na lawa me baleta, dua tale na land use decree. Mo lai complain-taka i kea. So lai complain-taka i kea, au kaya gona ni au lai vakadinadinataka i kea ni kaya na qai kaya na matanitu tiko i kea na siga ya, ni o Viti e sega ni recognise-taka ni tiko na nona dodonu na iTaukei. Na vuna baleta ni ra majority. Ia qai tauca mai kina dua na vosa o ratou i kea, ratou tukuna, sega, qori e cala. Recognise-taka na nodra group right, recognise-taka na nodra fundamental right, recognise-taka tale ga na nodra dodonu na veimatamata i ke. Sa qai naumita vei iko na matanitu mo balance-taka. Alright. E cala ga vei iko mo bokoboko laiva tale na veilawa. Malumalumu ratou tu qo. Ia o koya eda mai rai tu qo na lawa ya sa tu ga. Ia na kena itakele levu taudua, koya e tiko na 2013 Constitution. Ena rawa ni boko vakacava se na rawa ni amend-taki vakacava, e dua taroga tiko mai. Oi, koya e levu sara. E rawa ni, koya na gauna sara ga curu mai kina, curu lesu tale kina. Ia. Ia koya lako ga vei va decree. Oi. Kena ibalebale dua tale ga decree, lako cegu lesu kina e dua. Oi. Se na kena dua ya. Ia. Dua tale. Kevaka mo vakamuria ga na ka e tukuna toka na 2013 Constitution. Constitution. Ka na majority. Ka e tukuna 2013 Constitution, dua. Se bera mada ya. Dua na 2013 Constitution na, e rawa ni kevaka e dua na ka o kauwaitaka baleta na Constitution qo mo taroga lesu. Okay. Ia, kena ibalebale ko taroga na Supreme Court. Vakacava na Constitution qo? Baleta mo raica vata kei na lawa tale qo. Dua na lawa tale qo, na 1997 Constitution toka vaqo. Ko na ka qo. Ko cava vei rau qo e vatara na cava? Na Constitution, 2013 Constitution, au sega ni kila na section cava. Tiko na provision ya. Io, mo iko taroga na mataveilewai. Me vakatulewa mai. Vei rau qo e dina. Supreme Court. Ia, Supreme Court. Sa dina. Vei au, kevaka e mada mo liutaka tu na matanitu na gauna qo, au na vakamuria koya. Taura mada ko sa Prime Minister. Ko sa Prime Minister tu qo. Right. Dua na guilecava kece na Honorable Niko Nawaikula. Guilecava kece koya na kena lako mai, lesu tale. Io. Guilecava na provision koya tiko na ka qo meda lavaliga tu the, right. Sega, vakayagataka ga na section ga qo. Right. Taroga lesu kina na Supreme Court. Tukuna mai. Ko cava vei rau qo e, na vu ni noqu tukuna tikina ya baleta i lomaqu, me vaka niu a loya ka vaya, au kila ni tiko na lawa ena tukuna kina vei ratou, ratou na tukuna mai, 1997 Constitution e kaukauwa cake mai vei kemuni. Oi. Na tiki ni lawa qo, dua. 2009, na kisi nei Qarase vata kei Bainimarama. Right. A veitalanoataki sara ga kina Constitution. Lai yaco sara na Supreme Court. Qai tau mai kena lewa. Qai order-taka mai na Court of Appeal. Na 1997 Constitution e supreme. Tiko ga. Supreme law of the land. Karua, vica tale na vakatulewa na gauna e tukuna, sega ni o tu ga vaqo mo dasuka na constitution. Right. Baleta o koya e vosa bula vata na iVola Tabu. E ni o tukia sobu, se o buturaka sobu, se o vakamamada. Ena bula tu ga. Qai tukuna mai o koya e supreme tu ga na 1997 constitution. Qai solia mai e dua na order vei iratou na veibainimarama. Kauti ira lesu tale na gone i Nakeba. Fomtaka e dua na interim government. Me kauta na noda matanitu ki na veidigidigi. O ratou qai sega ni vakamuria ya. O ratou qai abrogate-taka na, io, na noqu lomaqu. Vakamuri tale. Ke vakamuria, e shortcut totolo duadua. Totolo duadua. Totolo clean cut. Io. Tu vakamuria na gaunisala ni lawa. Levu na lawa, e bokoca na lawa. Ka na gaunisala koya nanuma tiko na matanitu qo, vei au e balavu. Me o lako vaqo, toro e dua na komisa, vakarogoca kece mai na cava na kena irairai ni ka me caka. Oti ya sa qai laveligataki na veisau. Tudei mai kea, io, tudei rarawa. Ia ko na referendum, me over 75% vei ira na registered voters, ya sa sega tu ga. Ya, bau dredre sara. Bau dredre. So, ko na taro ya na, kena gaunisala vei au, ya, me na tikina. Noqu rai toqo, io. O cei e taro tiko mai qo? Dua na marama qo. Sa yali tale tiko qo. Io. Io, vei kemuni koya taro tiko mai, na noqu nanuma au ya. Totolo. Taudua vei ira qo, kevaka au. Ia, e dua na ka na va, koya e dau kena inaki me tarogi vakatotolo. Right. Sega ni o va era balavutaka tiko. Io. Ke era balavutaka tiko, na qai tukuni tale mai vei iko turaga ni o tu na mataveilewai. O iko sa mai na nomu na ka o cakava tiko, sa accept-taka tiko qo. Right. Oya. Kena bale me caka vakatotolo. Vica ga taro levu qo, Father. E dua taro ga tiko mai qo. Io. Oya tiko qo. O tavale na bea. Io. Tavale na bea. E dau qiri tu ga ni via. Dau message via mai loma. Qai tukuna e taro tu mai. E rawa tale ga ni smuggle tale na tablet se telefoni. Bu. Okay, au lesu mada mai. E, o tale sara, e tale. Dua na ka e tu i ke na yacana na papi. Papi qo kila dua na voli tanoa, papillon. Koya dua na kai Varanise. Koya kai Varanise, koya drova 10 beka mai valeniveivesu. Oi. Valeniveivesu i Guyana. Io, 10 nona dro. Io, anyway. Koya na ka e vacuruma cake i nona ivoca. Io. Ka kece e lako cake i kea. Telefoni. Me tini telefoni. Kece. Koya na ka, na ka era lako cake, io. Ra vakayagataka. Sa ra qai dau lai veitaratara tu mai. Dau veitaratara va, oti ya so tale na kena gauna talatala ka dau rogoca qo ra dau voli ira na cava? Veiqaravi. Veiqaravi. Io, veiqaravi. Ya, rua. Sa dina. Baleta na ka kece ko e tu i tuba qo e tu e loma ya. Sa dina. Tavako, ra kana tavako. Tavako. Na qai beka gunu yaqona. Io. Voleka na gunu yaqona. Alright. Vei keda na vakarorogo tiko mai. Io. Rogorogo na veivosaki. Na vu ni qele, na qele tu na qai tara tale dua na gauna. E? Io. Tiko ga sa qele sa levu sara ga na qele sa bau na, so taro sa via dredre na lako tani mai kina. Vinaka, da veitalanoa tu qo. Kila ni berabera na druka ma producer kerekere. Didi tale mada mai ra na nodatou naba ni M-PAiSA. Io, vinaka. Na vakarorogo tiko mai, e? Ni M-PAiSA mai. Toka qori era na kena naba. Da veivuke mai ena SWN, Stand with Nico, locally funded. Sega tale ni dua na overseas interest e tiko. I mean, e tiko na overseas interest vei ira kece ga na lewe ni vanua. Locals living overseas. Bula na fundraising, sa qai oti ga qo dua neitou interactive dinner. Dinner, right. Interactive dinner ya, caka na kana. E au lai toka mai vaya. Koya ga vaqo, koya na taro, taro mai, taro yani. Vinaka vakalevu vei kemuni na soli mai kea, vakabibi vei kemuni na tiko mai Amerika, tiko mai Australia, tiko mai New Zealand. Dua na ka na support. Au kila na ilavo e soqoni rawa i kea e sivia na 7000. 7000. Ia keu vakamacalataka yale ga ni na cava e cakava tiko na gauna oqo na SWN Advocacy. Keitou a organise-taka vata kei iratou na dua tale na group mai USA, o ratou na 2013 Constitutional Review USA. Okay. Me a dua na Maji, na October, me baleta na 2013 Constitution kena veisau. Dua na Fiji Day? Io, kena Fiji Day, sa mai withdraw ya. Na vuku ni kena withdraw baleta ni sa announce taka na matanitu ni sa na address taki na constitution. Io, na constitution. Sa toka tale mada qo varaica e se na vakacava na commitment ni matanitu. Matanitu me cava. So ya, e dua na program keitou vakarauta qo. Ia na loma ni gauna qo, na veituvatuva kece ni matanitu, ko e review taki tiko kina na dua, na Fijian administration. Rua, na gauna qo e veisau e review taki tiko se raica lesu tiko na cakacaka ni veitarogi vanua. Yalovinaka ni lai biuta na nomuni vakatutu i kea. Ia na NGO qo, SNWN Advocacy, ena dua kina nona vakatutu. Vata ni kau ni tu tiko qo, au raica tiko na kaleda. Io. Ni nodratou na lako mai. Sa bau lekaleka dina. Vaka e dua tu na siga, dua na yasana taucoko qai sega ni kau sara ki na yasana, taroga mada na yasana o Lau. Io. E sega ni kau vei ira na lewe ni yasana ka ra tu mai Lau. E kau ga vua na provincial office. Au sega ni kila e tiko vei na yasana o Lau. Era qai kuri vaka tu na lewe ni vanua ni sa rui matabose bibi, matabose cecere, e lewa na ka bau tiko na kawa iTaukei. E qai sega ni levu na gauna. E biu tu me ka vaka me ratou veisiko mada ga. Au kila ni o Lau koya e tu yani. Io. Era na veituraga, era veituraga bale, era tu na nona veiyavusa vakaturaga. Ia era sega ni rawa, so era na calata. So na calata, ia ka bibi qo me da na lako kina. Ia me na vukei keda na via lai soli vakatutu i kea, au vakamacalataka yani na background ni ka ena veisautaki tiko qo. Okay. Na ka e ratou na raica me veisau na veiqaravi ni matabose ni veitarogi vanua. Da vakatoka tu o keda na Native Lands Commission. Io, e vinaka mo kila o iko se o koya e vakayavutaki mai e dua na lawa, Native Lands Act. Kevaka e tiko vei iko na gauna, rawa ni o Google taka Native Lands Act, mo rawa ni wili kina se lako vakacava mai qo. Ia na ka e tiko i loma qo, koya e rawa ni kau kina na nomu vakatutu, mo kerea kina veisautaki na ka qo. Dua, na noda volai. Matai na noda volai, na noda qele. Vata kei na karua, na noda volai kei na noda dui mataqali. Mataqali. Right. Baleta na vei leqa kece iko raica tiko na gauna qo, me baleta na nomudou volai, o iko ki na mataqali cava, se na nomu via tokitaki kea, na kena dredre, kena dau vakadredretaki. Tiko na taro, keda volai tu ga qo, keda na kawa tagane. E dodonu beka meda volai tale ga o ira na kawa yalewa. Vakacava o ira na noda vasu. Sega ni yaga mera volai tale ga. Ia na gauna qo, na vola sa sega soti ni baleta na nomu lai tawana na qele, na ka ni sa rui lelevu. Sa baleta ga nomu identity. Alright. Ia kena baleta vakacava o yau. Vakacava o yau, dua mada na leqa tiko vei au qo. Au dau kauaitaki iratou, o ratou tu na noqu vasu. Ni o ratou qo tamaqu, baleta ni da volai na kawa tagane, kei ga ya keitou na volai tiko. Io, ratou na, ko na gane i tamaqu, koya vakawati China. Kena ibalebale o ratou kece na noqu brother. Noqu cousin o ratou sega tu na kedratou qele. Io, ka vakaloloma. Io. Kevaka au nanuma, kevaka au a lai vakatutu, au na kerea me soli tale ga na dodonu. Vei iratou. Me ra volai tale ga mai. Baleta sa sega ni baleta na taukei ni qele na gauna qo. Sa baleta tale ga na noda identity. Dua tale ga mada na kila tiko mai liu, ko ira na luve ni sala. Right. Ko ira sega ni dau volai. Io. Ia, qai lako ga mai na dua na veisau ni lawa, au kila rauta beka na 1927. Me ra sa mai volai kina vei tinada. Right. Ia na gauna qo eda sa accept-taka. Right. Sa accept-taka o yau, o ka qo tauvata mai na noqu mataqali, o ratou na vugoqu. O ratou a ganequ. Oti ya, sega ni kilai o cei na tamadra. Ratou sa mai volai. E sa da accept-taka. Io, ra sa lewe ni mataqali. Right. Ia na mataqali ka meda na kauta yani kina vakatutu qo. Me rogoci kina domona. Dua ya, dua tale beka na cava au rawa ni vakasamataka mai na mataqali, na dodonu ki na qele, e? Sa wasei oti tu noda qele. Ia qai tu eso na covi draudrau, na ka vaya, me solia vei keda na kena vakayagataki. Right. Lako tiko na gauna, lako tiko na gauna, ra sa dau lai veivosavosataki ka vaya. Kena ibalebale o ka rawa ni kerea vua, Kerei me vakaukauwataki na ka qo me volai. Me vakatokai me encumbrance. Baleta ke dua na kena veitalanoa mai muri, ka dua na, sega, e volai tu qo. Volai tu qo. Qo e volai tu qo na 70 na yabaki sa oti, qo na gusu ni loaloa. Kena ibalebale na gusu ni loaloa qo, kemuni qo, eda sa qai sucu ga qo. So vei keda, au ka raraba tiko yani, ni na vakarorogo tiko mai. Ko na veika vaya. Baleta ni sega tu ni ra volai na gauna qo. Na gusu ni loaloa, na vavinavinaka na nodra tu, toka qo dua ko Ben Ryan, io. Io. Era na lako me volai tu i kea. Right. Me volai tu i kea. Sega ni veisautaka na itaukei ni qele. E solia ga vua na dodonu me na kana mai vanua ya. Right. Era ni vabeka qo. Mai vei keitou, mai noqu mataqali o yau. Noqu mataqali o yau o Vilaca. O ratou neitou vasu, o ratou na Naiveli. Io, na Naiveli. Io, ratou, io, Naiveli. Oh. Keitou qo vinakata na kena tu sema me sema tu qi. Sa qai keitou lai kerea me kovuti. Kena ibalebale, iko rawa ni lako yani na nomu vatutu, ni ratou wavoki yani. Tukuna, keitou vinakata me bula tiko ga na keitou isema, me vei ira na wekai keitou qo, me rawa ni kovuti. Ko ni kovuti ga me volai sara tu ga. Ia. E vamuria tale na sala vavanua. Right. Kovuti, me ratou tawana, me ratou qarava na mataqali, me yacova na gauna sa sega ni dua tale kina e vo. Dua e ka boko. Ia, kena ibalebale keda vakatautau, yalo vinaka na veisau qo. Kerea ni vakabibitaki na tikina qo, me tiko na provision ni na noda title, me ra volai kina na encumbrance. Right. O na ka qo e yaca na encumbrance. But e dina ni ko taukei, e tu kina so na itavi. Right. Me encumbrance ya, ke dua na covi draudrau qo. Ke o ratou na kawalewa qo, me ratou kaukauwa ya. Na mataqali ka da rawa ni kauta cake kina, vei keda na vakarorogo tiko mai. Au kila na levu tale ga vei keda era na sotava tiko na mataqali leqa ya. Io. But ni levu na noda itovo e sega ni volai. Da lai vakacabora ga na tabua. Io. E mataqali ni cabora na tabua ya, me tiko na kena vakadinadina, right, me kau sara na kena vakadinadina, me lai volai toka va encumbrance. Io. Io, koya. Na. Se tou veitalanoataka tiko. Io. Vakarorogo vinaka vei keda na vakarorogo tiko mai, au kila ni levu era vakavinavinaka tiko mai. Sa bogi levu sara toka, sa voleka na 11. Vinaka vakalevu. Tabu na cava toka mada kea na bogi nikua, e? Vinaka, io. Io. Dua tale na siga da na qai. Io. Father, kena itinitini ga, nodatou vakatinitini ga mai. Na cava e dua na lesoni levu o vulica se na veitataunaki vei ira beka era na, se ra vakadocedoce toka qo na kena vosavosataki mai na oro, e? Io. Ra vakadocedoce toka qo, era sega ni na maina tiko ni na ra cava tiko, na ra lai tinitini yani ena vanua o sa lesuva mai qori. O, io. E vale ni vakarautaki, e dua na itatau vei ira, e vei ira na gone lalai. Na vu ni tovo sa da raica tu qo ena veisaqata da bula tu kina qo, e? Cava dua na itatau vei ira na lalai, na bibi ni freedom. Ena bibi ni, ena maroroya lawa. Levu na gauna vei keda mada, kerea niu vakatabaki dua qo vei keda na cauravou kei na gone yalewa. Qori dua na gauna da tiko kina qo da sega ni kauwaitaka. Sega ni kauwaitaka vakalevu na cava? Na ka da cakava. E? Na ka da qai kidacala ga. O sa tobo vei iko na marijuana. Right. Da qai kidacala ga rape. Se dua lai tini tu na robbery. Io. Kena ibalebale na ka bibi taudua me kakua na veimurimuri. Ia e dua na kena yavu takele levu mo kakua ni veimurimuri ya mo qarava na nomu Kalou. Vei au, kevaka o iko na sega ni lotu, e na rawarawa na nomu, so na nomu tatavi kemuni, vakamuria na vosa ni ta kei na Siga Tabu. Siga Tabu cava ga, veitalia na cava se cava, curuma nomu valenilotu. Rawa ni o sega ni o nanuma ni talatala qo ena sega ni soli. Ni o lako, ni o lako, ni o lako tiko, na qai lako vei iko ga mai na, io. O koya e raici iko tiko mai. Kena ibalebale au vakabibitaka ga me da lotu, da wilika noda iVola Tabu, da muria na vosa ni ta kei na. Me kakua kina na ka bibi taudua oqo na veimurimuri. Veimurimuri e vakasauri sara ga. Qai kidacala ga sa veisau vakadua na situation. Io, vinaka. Na vale. Na levu eda na gone, na eda na tama, na tina, eda na sarasara tiko mai. Sarasara tiko mai na bogi nikua, sa ka levu na vinaka ena vuku ni noda mai veiwasei. Taroga ni talanoa nikua na lakolako. Io. Lakolako ni kena mai vakayalia o Father Niko na nona freedom. Na ka e yacovi koya, e shock na yagona, luluvu, mixed emotions. Au vakabauta ni sega ni dua na vosa matau era ni vakayagataka o koya. Me na vakamacalataki kina na ka e lako curuma ya. Da vakamuri koya toka na nona lako i Korovou, na veika e sotava, na vagunu ti, kei na veika lalai. Yaco sara mada ga ni sa lai vakaraici na ka na Vosa Vakaibalebale wase 6 tikina e 6. Io. Mo lako vua na qase ka lolo. O koya sara. Io, kena da vuci sa mo raica na nona ivalavala mo vuku, e. Io. Sa lai davo toka, sa tukuna ni koya sa lako, sa lai vakamatea na lago. Io. Ena vuku ni gauna ya. Sa na gauna levu tale vei keda da dau vakawalena na gauna. E raica ni sa lai tukuna toka vata ni ka dua na ka na balavu ni gauna. Raica, lai vakila o koya na balavu ni dua na miniti, na balavu ni dua na sekodi. Kila o koya na vanua e ciciva mai na manivusi, na ruve. Na nona sa qai lai raica tu kina o koya na bibi ni freedom. Era enjoy-taka tu na manumanu, ka sa lai tagutuvi tu o koya na gauna ya. Me yaco na sinu ni qai lesu tale. Kevaka ni sa tu mai, au kila ni gole tale, ni sa na qai na gauna na lai stop kina live stream qo, na load vinaka na video, ni na qai rawa ni sarava kece tale mai na veitalanoa. Sa ka levu na vakavinaka, keirau nuitaka ni ko ni na vulica kina e dua na lesoni e rawa ni na tarai cake kina noda bula ni vakavakarau, vakabibi ni vaka tukuna tiko vata niu kei na bula sa tu e matada, na bula sa bera mai. Sema tiko vua na Kalou, na lotu cava ga lotu tiko kina, wilika na iVola Tabu, lai raici Jisu, ko ni raici talatala. Vaqara na dina ena vosa ni Kalou. Ke so sa tau tiko ena bogi nikua, Father Niko, vakamoce toka ga ni vei kemuni kece na sema tiko mai. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu vakarorogo tiko mai. Stand with Niko Advocacy. Na naba ni talevoni sa tiko ga qori. Ni qai M-PAiSA mai kina kevaka ni vinakata me ni veivuke kei na nona cicivaka tiko o Father Niko na nona tutaka tiko na veika me baleta keda na kawa iTaukei. Native Land Commission, nodratou review team sa lako tiko qo, sa cauraka tiko na noda vulagi. Ni gole kina, ni lai vakarautaka. Make time. Me da kua ni qai lai vosa kudrukudru tale tiko na gauna. Sa tadola qo na kena katuba. Da sega ni kila na matanitu cava ena muri mai. Sa kena matanitu qo sa koto mai. Da sa tekivu cakacakataki keda yani kina. Keda vinakata me vakalevu, da lai kerea me vakarua se vakatolu. Me ra na lako mai. Me da lako yani vei yanuyanu. E tiko ga vei keda na kaukauwa ya. Kevaka da sega ni kerea, eratou nanuma tu na matanitu ni sa donu tiko vei keda na ka sa ratou vakarautaka tiko mai. Da kerekere me ratou lako mai vakarua se vakatolu. E sa koya na itakitaki mai na itikotiko na noqu Father Niko qo ena bogi nikua. Vinaka vakalevu keda na sema tiko mai, vinaka vakalevu kemuni kece na dau veitokoni tu mai na SWN Advocacy. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na vatavata ni kakaburaki qo. Ena gauna ka tarava, me da qai veirogoci domo tale kina.